Скъоладзауты ӕдасдзинад, амалхъом адӕймӕгтӕн ӕххуыс ӕмӕ хъӕуты фӕндӕгтӕ. Ацы ӕндӕр фарстатӕм ӕркаст абон Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы республикӕйы цӕрджытимӕ фембӕлды. Алагиры скъолайы райдайӕн кълӕсты ахуыргӕнӕг Кцойты Мадинӕ ракуырдта се скъолайы раз светофортӕ баивын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ техникон уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Уый та тӕссаг у сывӕллӕтты цард ӕмӕ ӕдасдзинадӕн. Битарты Вячеслав бафиппайдта, фыццӕгӕм сентябрмӕ хицауад фӕндӕгтыл ӕдасдзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ кӕй сараздзӕн, уый. Цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн Ӕрыдоны фӕндаджы хай дӕр. Бынӕттон цӕрӕг Мыстулаты Алыксандры ныхӕстӕм гӕсгӕ, рынчындонӕй ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъоламӕ цы фӕндаг цӕуы, уый тынг ӕвзӕр у. Фембӕлды ма хаст ӕрцыд уынаффӕ, республикӕйы сӕргълӕууӕджы резервон фондӕй царды зын уавӕрты чи бахауд, уыцы бинонтӕн баххуыс кӕнынӕн ӕхца радих кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг фыццаг къорды инвалидӕн балхӕндзысты хъӕугӕ медицинон сынтӕг. Битарты Вячеслав зӕрдӕ бавӕрдта, цӕрджыты ӕппӕт фарстатӕм дӕр кӕй ӕркӕсдзысты ӕмӕ сӕ кӕй алыг кӕндзысты, уымӕй.